Kiambote luzimpangi zame. Unu kiaki, nsamu mosi nzolele vovela, nkaka Ne Muanda Nsemi kakele vovelanga bwa bwingi. Ina tonta mu bangula mu Kikongo. Lumweni mbwata yayi, vo tusisidi yo vava, mvu 10 wele ku nzietolo, buna vutuka vava kaka una kwiza yo bwana. Vo muntu kanikuni yo ko. I dina bavovelanga mu physique vo nsiku wa d'inertie, wa Newton, si je ne me trompe pas. Bobo batanga physique, balendi kamba. I sa vo mu bangula mu Kifalansa vo, tout objet au repos reste au repos si on lui applique pas une force. Ye Albert Einstein wakamba mpe lumbu kimosi vo, buzengi i mu vanganga kaka kima kimosi ye vingila nsobolo. Mu bangula mu Kifalansa vo, la folie, c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre à un résultat différent. Bo bena nzayilu babakusi ma nzolele kamba. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno, luzimpangi zame.